Urukurikirane rw'indirimbo umuririmbyi Sat-B yashoboye gushyira muri Hello Africa album, kugeza muri uno mwanya tuvugana yamaze gusohoka, ahari album igizwe n'indirimbo 12, harimo indirimbo zitatu twari tumaze kumva, Utamu featuring Bell Nice na Icamwa, indirimbo yaheruka gusohoka muri no minsi nyene ya vuba, tutibagiye indirimbo Ishari abenshi yariko irabavugisha mu bintu bigiye bitandukanye hirya no hino. Uno munsi tukaba twabonye Take My Heart, Mon Amour, Shumi Wange, Sofia, Tiki Tiki Maji, Love Me Back, Shiolo Shadow na Nobody, indirimbo yashoboye gukorwa n'umuhinyanyuzi yakoze indirimbo ya Dramati Madam, akaba ari indirimbo ugerageje kuyumviriza ifise beat nziza, tutibagiye n'indirimbo 10 Max, indirimbo ikozwe mu mudiho w'amapiano. Izo nizo ndirimbo ziri muri album ya Hello Africa. Igitangaje muri cyo akaba ari album yashoboye kuyikorana wenyene nk'umuririmbyi ari ku giti ciwe, featuring irimwo akaba ari indirimbo yari kumwe n'umugore wiwe Bell Nice. Izindi ndirimbo zose akaba yashoboye kuzikorana wenyene ubwiwe. Ico kikaba ari ikintu rero cyashoboye gutangaza abantu benshi, ukuntu umuririmbyi Sat-B ashobora gukora indirimbo 12, na cane cane album dukeneye kiba international, ashobora kuyikora wenyene ku giti ciwe ata featuring nimwe ishoboye kubamwo, mu gihe tuzi ko yashoboye guhura n'abaririmbyi bagiye batandukanye bo mu karere ka East Africa ndetse na Africa muri rusangi, akaba yari yaranatwemereye ama featuring agiye atandukanye y'abaririmbyi bagiye batandukanye, tutibagiye umuririmbyi Double J, aho yari yashoboye kutwemera yuko muri album agiye kubamwo, ariko mu ndirimbo zashoboye gusohoka ntidushobore kumubonamwo. Tukaba tuzi yuko yashoboye guhura n'abaririmbyi nka ba Harmonize, ba hariya Roberto Zambia, mugabo muri ino album, kandi tukaba twarababonye bari muri studio, mugabo muri ino album ata muntu n'umwe twashoboye kubonamwo yashoboye gushirikisha. Intengo yoba ari iyahe? Vision kuri ino album yoba ari iyahe? Kora subscribe mu kubandanya wikurikiranira ibiganiro bigiye bitandukanye tuzobandanye kukugezaho, n'ibindi bigiye bitandukanye bivugwa muri ino album na byinshi bizogenda bikoreka kuri ino album. Nyimba utarayumviriza, genda ku rubuga rwa Sat-B wandike Hello Africa, ushobore kumviriza from 1 to Z ino album uko ukozwe, ushobore gushikiriza icyiyumviro cyawe n'ungene washobora kwipfuza ishobora gukorwa, nikosa wabonyemo ntureke kubivuga kugira tubandanye dukosorana muri byinshi bigiye bitandukanye. Muga ndibaza neza uko nashoboye kuyumva album kikaze cyane, album irakaze. Niwagenda ukumviriza Nobody, ukumviriza Your Shadow, ukumviriza Tikitiki Maji, uraza kugerageza kumva ikintu Sat-B irengo ryiwe yashoboye gushaka gushikako kugira indirimbo iyi album ashobore kuyikorana. Ni different thing yashatse gukora muri Afrika, gukora album y'indirimbo zigera kuri 12 ukayikorana wenyene, ni ibintu tutari bwabone, ni ibintu tutari tumenyereye, ariko uyu munsi ku muririmbyi Sat-B tukaba turiko turabibona. Niyahe impinduka yifuza ku muziki w'u Burundi? Niyahe impinduka umuririmbyi Sat-B yoba yifuza nyene nyene kuri we? Niyahe impinduka tugiye kubona muri Empire Avenue? Mwari kumwe na Stein Presenter, bandanya mukurikirana ibyacu, turi hano ku bwanyu. Ciao ciao, till next time.